Na mikame tɩ bãmba yel wayẽnde Wẽnnaam dĩinã sẽn gãnege n sõm ne lislaam fãa gill t'a sʋfa meng ne yɛl wayẽnde bãmba a nuwã. Bõe yĩnga lislaam yɩ ned sẽn be n yaa neere. Lislaam yɩ ned ning sʋʋrã sẽn wa n tɩg n yɩɩd pidbu tɩ d sã n ges nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela hadis sẽn manege tɩ d bãng tɩ yel wayẽnd yaa marog ne yel wayẽnd yaa bãmb b nu. Rẽenem yaa bãn-kõom paasa diibẽ saba yaa taoorã kõbra põongre paasa tãab saba yaa nug yĩnsã wõrsgo paas naas saba yaa bõk-peeda kõbda võobo n na n tɩg n baas nuu yaa no-kõbda wõrsgo tɩ na mikame tɩ yel wayẽnd ne bãmba nu wã wa hadis kãngã pʋgẽ wotone tɩ rẽenem yaa b sẽn boonda saba al istihdad taoorã kõbr põongre yẽ yɩta ne bõe yaa fo sẽn na n tar lam zaoore n maan la mend n põng taoorã n maan produit buudu n tɩ n yɩ sabab tɩ fo sãn sõoge bɩ kõbda lak n bas taoorã n paas diibẽ saba yaa b sẽn boonda saba al khitan bãngã kõom tɩ bãngã kõom yaa tɩlɛ raopa hake wɛɛngẽ tɩ b maana nonglem tɩ biig sã n doga rasem a yopoe daare bɩ yãmb kẽesa bãongo tɩ n yɩta sabab tɩ bãngã kõomã maa tʋʋle leb yɩta sabab tɩ biigã sã n na n yẽk bɩ a yẽk yẽkr sẽn be neere n paasa tãab saba qasu sharib yaa lislaam yɩ ne ning sẽn na n wõrsda bõe a no-kõbdo la a zolsda no-kõbda zolsg sẽn ta tɛka tɩ na mikame tɩ bɩ a pʋgẽ yaa nagem leb n bɩ a pʋgẽ yaa yɩlg n menga leb n bɩ a pʋgẽ yaa fo zãag meng yõsg f menga ne neb nins n pa b lislaamba tɩ sãn ges bãmb bãmb basdame no-kõbdã tɩ lebg n yãe tɩ sẽn na n paas naas n saba taqlimul adafir yaa lislaam yɩ ne ning sẽn na n wõrsa nug yẽese maa kupa nug yẽese tɩ leb n bɩ nug yẽnsã wõrsg pʋgẽ la a kubgã pʋgẽ me nagem la bõe rẽgd rig zãag f menga tɩ na mikame tɩ rẽgda me n tikda nug yẽnsã pʋga. Donc lislaam sãn kupa nug yẽnsã a yɩta sabab n dig rẽgd buud toor-toore n zãaga n na n tɩg n baase natful ibti yaa lislaam yɩ ne ning sẽn na n võ a bõka kõbdo a võ a bõka kõbdo tɩ võka kõbda võobã yẽ la yẽgrã la lislaam sã wa tɩg n dɩk bũmb sẽn ka wala bõe a nuga n na n yãka bõka kõbdo yel pa bɩ a pʋgẽ ye tɩ na mikame tɩ lislaam sã n yãka bõka kõbdo bɩ a pʋgẽ yaa yɩlg n menga leb n bɩ a pʋgẽ n na n yɩ sabab tɩ lislaam tus wẽng buud toor-toor n zãaga menga la a zãag ned wa ned fãa gill sẽn na wa tɩg n yagelga tɩ na mikame tɩ yel wayẽnd wakat yel wayẽnd bãmba a nu wã bal ye sẽn yɩ yel wayẽnd wã pʋgẽ le paasde yaa wala bõe toɛɛng basgo raopa hake wɛɛngẽ tɩ sõma ne raopa tɩ b bas toeemse tɩ na mikame tɩ sẽn yaa ma-rog ne yel ninsã Wẽnnaam dĩinã sẽn gãnegẽ n maan nonglmã pʋgẽ wã toɛɛng basg yɩ yel-kãng pʋgẽ la rao-wãbdg wãbre la kom fẽes sẽn kẽes wẽ la fẽes sẽn yiisi la noor wukre la nug põda me pɛgd tɩ yɩ neere wãnna fãa gilli yaa yɛl wa ne ninsi Wẽnnaam dĩinã sẽn maan nonglmã pʋgẽ la Wẽnnaam dĩinã sẽn gãnegã pʋgẽ tɩ hadis reeg yɩ umul muminin Aisha Wẽnnaam yɛrd be Umuna Aisha yĩnga. Umuna Aisha yeelame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ d bãng tɩ yel wɛɛndi wã yaa ma-rog ne yel wɛɛndi wã bãmb piiga hadis kãngã pʋga nabiyaamã alayhi salatu wasalam sõodame yeel tɩ bõe qasu sharibi tɩ rẽenem yaa lislaam sẽn na n wõrsa no-kõbdo n paasa diibẽ saba lislaam sẽn na n basa toɛɛnga paasa tãabẽ saba lislaam sẽn na n yɩ ne ning sẽn wab rao-wãbdga la lislaam yɩ ne ning sẽn na n fõgd kom n kẽesda wẽ la a yiisdẽ la lislaam yɩ ne ning sẽn na n wõrsda nug yẽese la lislaam yɩ ne ning sẽn na n pekda nug põda tɩ be neere la lislaam yɩ ne ninga sẽn na n võoda bõka kõbdo la lislaam yɩ ne ninga sẽn na n põongda taoorã kõbdo la lislaam yɩ ne ning sẽn na n zẽkdẽ t'a sã wa tɩg n maan wo-kɛng bɩ a baoolame la lislaam yɩ ne ning me sẽn na wukda noor wakat fãa gilli ad yel wayẽnd bãmba piiga t'a nabiyaamã alayhi salatu wasalam togse n yaa hadis pʋga yaa Umuna Aisha sẽn dee hadis n yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ wã.